Yakirwe iguru y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mwanchumulilia Ndizi TV bwakire ya boka soa ase umuruberio bw'ENSAKIA imambi ya bono chitariki nemerongo ebere na isano na isato omutienyi noyo ikomi omwaka w'ekirubere nemerongo ebere na enye. Mwanchumulilia Ndizi tieto tembia mono ase ngencho twabere tukubwaterana ase gika egetambe emyaka ebere nemetienyi goika ikomi astwabe tokora obukorerwa itobuna egestationi kya Ndizi TV twabere tokorosia obosani bole obonene twabere tokoretera amangana arengete siasa kulendo mwanchumulilia Ndizi TV nkomanyinga eyenero JUMATATO jomwerio asturabe tugosanga naye asumuruberio bw'ENSAKIA kolende na MAANGI abera kwenekigwa ime na isiko yorogongo rwa Gusii twabetugo chaka astura betugo yomulekera ase obwagale ime yomuroberio bw'ENSAKIA imambi ya abono asigubuka soa ime yomuroberio bw'ENSAKIA imambi ya abono turoyo mo turababere turababatato tobetoko ba ribwa erimo tumanyango nkiye koko bakokwinyura anene mono asamangana ali yarengete siasa ali twabere tokumulekera ime ya Ndizi TV ali abere kagotwara omunguso kigima nabo igogokonya ase okobago komeke decision asobogima bwao amashabike turase county ya Kisii, county ya Nyamira, county ya Bomet, county ya Kericho so amwensi ase umuroberio bw'ENSAKIA imambi ya abono amashabike turase nzichisiko bakoragwa nere Kennedy Gisemba kurwa Senseri United States of America tugwate Kevin Ntabo kurwa se Washington State tugwate Elvis Omboto Dallas Texas na boigo tugatwara nere Machuki Mr. Machuki kurwa se chinse chia America ensi ya Canada tugwate Shem Keburi chinse mochiria chia Middle East tugatwara Dolphin Mora egati ya bangi wasiri mkuu na boigo Rutunyabuto kurwa chinse moriria yada moigo mwensisoa ase umuroberio bw'ENSAKIA kuringa malio gyabera so sembeo manyango umuroberio bw'ENSAKIA obere gochaka ngorukwa job MAANGI no kwenekinga chibiche chibigo na malio gyabero ikira ase nchira yobo ikiranu nere Abigael Nyanchama Manche murigelia na inche korokwa KERUBO FRIDAH twabere tugosanga naye asige kigetambe kuri umuroberio bw'ENSAKIA obete kogo chaka litukolia Jumatatu ili amanyikanite muna lituko likumulekera amangana alengete siasa na ndo manche murigelia bane mambi abono niko tokumanyanga litukeliga na lili omweli wasukumulikira umuroberio bw'ENSAKIA imeyegeta sene kya Ndizi TV tobere tokubwatira nayo mwanchi murigelia terera isikoboke kemambia kwaba gukubeke TV yago kwaba gukotategerera ali tokoba tokogosemia emambi abono kwa biro ibwenye nchokegima asoko bwaterana na intwe asoko kumanya asoko kwani abamino kwabere oyubwenye nchokegima nigo tokogokera chinga kichonsi kulende kere no machakano wikakebe no mwelio aintu asomorobeli bw'ENSAKIA nigo tokwiranirimbia mona asoko tobwatesia asikulende litukeli go mwanchu murigelia Jumatatu asamangana lengete siasa na lioro mwelio asomorobeli bw'ENSAKIA kulende tokwaligani bene metinga tiliraisi lakini kolende ntumetinga amatukago cha ntobe tokumira na naro asanga asinyasaye arabe kagwancherana kondo manchumuri ile mashabike itonsi atokubaligani bena siri tukeliga asitoko bamanyanga na mokwenda kutobwatia wetra sinsemo chichimitanda sinsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net kolende unabatambe tiango turachaka ni kibungo kelitko ekibungo kelitko munage koletwa sole numurubirio bw'ENSAKIA manchi muri lyo gasoma waitu niko gukura sigitabu ya Zaburi emerongo 2 ogasoma kwaye 3
tiga ainyore okuro kwa ogwensi anche na kogokera ebingwanso byao byonsi byogosambwa. Ekyo nekebungo kelituko nakiaretirwa sure n'umurubirio w'ensakia. Titukolera omwancho mulyeria ni otosoma korase gitabu gya Zaburi 20 gosoma kwa ya 3 tiga ainyore okuro kwa ogwensi anche na kogokera ebingwanso byao byonsi byogosambwa. Ekero gosoma lingana limwa mukorasi gitabu kya Zaburi no gusaba kugokonyora ububui onogotera gwa Daudi ekera ali gusaba omonene abega kumukonya kurwase emichande mingi anene abega kumwachinguru nabo igo komomentera amatuko elinda bekagotara asobosibwa Nyasaye chingaki chonsi kolende aseke bunge kyone igo abetega kumusabanga abega kuinyora okuro kwaye wensi nabaigo abeka wanchirana ebingwanso byaye manchumulira chinga kichinde ngobole gokurwa kingansa kyao gocha sobosibwa Nyasaye nere bya kwaba gogosabanga Nyasaye obakago itaberana kirabere kako geitaberana nalia manganansi arabe kagoska asole gotokwenda se kanisa kwaru kingansa kyao se kwaru sadaka yao otaligote Nyasaye abega kogyanchirana nere byo manchumulira wasaba abega gwanchirana ebingwansa limetenge ebingwansa mbiroro Nyasaye ali gwanchirana sobosibwa lakini ainoro chinga kwabere gokurwa kolendo manchumulira tokogosemi mambia bonega ekero kuru ebingwansa byago Nyasaye abega kuinyora lilyo gwetere michando na kwa mwenyoria nga Nyasaye nabetenga kurwira ekingwanso gete naki gekoba kigoitaberanwa asobosibwa Nyasaye bwakire bya Job bwakire bya FRIDAH naki kwagokera jembya mboge kigima ni rituko ri JUMATATO chitarike 25 asobogimo obo gotebunga obogimo obo nigo bwate ebitunwa nebitongo and bwata sensemo erenganaine kulinde ase onsi wika obe nomuntu obwate obosemeria wika obe nomuntu okorora busyo and asobogimo obo nkorosiore obwamate obya n'abantu nkobole gokoba owikerana ase no enakero kwaringe skuru yoburuso nkwaro seti abasani kulinde ekreika chinga ki chirio ko ende skuru ya secondary kabanga oikora abatina endo ende ase nsemeria skuru ya secondary orosi abasani bande asika kere ekimiaka 3 nigo twabeire ase embe obuna Ndizi TV kulinde wiki yenkobe katole igisumari tutamanyinga ni kiegeka use nege tambe kulende asonsi Nyasaye Almighty kulende nigo lero liretu kuli lyomweri lye JUMATATO lituko lya siasa twabere twakora mange asense meria ya siasa tinkumanyanga ituko kiri unyorete anene mono liarenge litingwane ne mono ense meria siasa tokaleta abagani bagasika niga kigima bedwe enka kinyenyore taso morobiri bw'ensakia siasa ya betege kubwatanse ekero omo MC korase wodeli ya Masimba abeteka gwikira na studio barenge na omo MC ultimate wodeli neri Monyerero Peter Otachi kabisa bakaba bagosigikanya kegima ase studio ngakiria watanga munda tari gotiande kabisa elina lili tukongenyorete kabisa siasa ya betege kubwatanse bakankaranga abantu barabsa bagwakana chingu ndi ase studio kegima FRIDAH kakanimba tebinga ntomero borendi obogima bwane bwabera sako asengencho FRIDAH mate ekoro robert kwensaki ole gochaka ni gore orenge korawo nere Brighton na Sahara Nyarangio Ntita bakaba kero babete bagosoka bakere ligete ase Josephat Hamisi Josephat Hamisi nere na bete gakora umoroberi yoyo yinko mubwati ngora ngacha gege wikingima ngobuka korumambe na ikaransa sekerogo gari ngosonja buna bakora no musubati Dorcas kimuma nkuliye nkibako nyakorokaro umuroberio bakamanyanga no ko introduce ase umuroberio w'ensakia kulende bwo na rochichinga kicheria misi igale koleta abagani babera basigikani mbaka omanya otebinga Joshua utolenge kora umuroberio asensemeria yokoleta mangana
asigwetira senchire muno bimanyererio ena ranga Joshua utakomote ote amiso te nda sumutimoko ora obaseberekani oikaransa gatia sengenjo ni gomolero fidole guoka kigima asigo ensemeria ya siasa na mahange tako batoko gokera Wewe unanyoli bakali abene koleta ba MC kurwa se county ya Nyamira. Twabere tugusangana baragwo na ndo mu MC nkoba hinkweraneri embya mono asimambi ijabo no. Nere Thomas Vincent Benechere nko mwakiresi mimarogoba. Oba wikirana ase studio ya Ndizi TV. Twaba tugusanga nere atabwati bwo babonde bonse ane mono igoro yamangana aliendrete ase NCA ya Kenya. Kono morovelio oveire omuyakegima nsingaite nabetengo soa ekero nabetengo soa bumaega ekero nabetengo soa sigita seni Ndizi TV ngarabwatera Sara Nyarangi Ntita ekera alinga somutimuko ye alingera isi ngakinero na igwete nkaiguntige mirimo by the way mete sa zingine ekere bintu getebiko kolekana Francis ko gali mbali go chiba understand abako nyoranga amonjeli abereka go kolekana lakini accepted nga chinga kiecho ngwe somi na alinge lakini na chite ko so Facebook nganyora chi message chi amatusi ainingo ngora beti FRIDAH by the way but I thank God nga na chitenga na rebinto binde kolende kerege go happen you take it positive that enga kelinga itenga abange mbabete bako mbwate sikorasi side yane and nga kirambia mono nga sensemeri chi director na baigo CEO mbaye swana negative at least na nchenga twara chingoro batega ntaka bana nyorto morigelio yo mabete ga kolika gatika ira da sense moyo bonjera I said yes at least yo mundu naro maitenga ngo korando boncheria but it has been a good experience ngachanga umerana na job ekero dorkasa abetega kurwara abno twavete tukubwaterana na job na bwataga tension iga lakini ngachiteka gasira tukagendera n'imirimo twabete tugokora emirimo asenchira erenge tokora emirimo asenchira engi yakigima baka ndoranga abaligereri bande batema gutwara birengera libinde batebinga nemeremo FRIDAH tore by the way matetiga yes abale bambolinga ndirelieke mogotarangelie eke genikino yeah ntamanyenga kuri na utura twale after party utware after party ikatotware yo gusika ENSAKIA yo ENSAKIA totebenga turatenga tengake tebenga ritukeri mbye mona so tubwate siasa matukaya ara mange kigima kolende musubati Abigael Nyanchama nero komonyero tebinga job abu watereri boso okobu ngaini bonde matinga kinero konyoranga nkamogete kigima ngukwana mangana lakini ntema gose gitori goseka lakini kolende Abigael gakomonyerera kiga kubwa tokakangana gete nena njite nabwata mangana wale ngaro bocheke mambe maybe no bwata magana gago chande tukanyaranga reraro yani tubwati muri by the kwanza ri tukoria Monday odetayore ubwata mood snegase one of the first person yoko yumera na nere na Abigael Nyanchama ako bori kai ngoko gosera rero mambe bona before togende kitambo tochitiko ende mbeo konyaranga oberi kako gochangamsha nyaranga binte bine biensetikana na biro bitata konyaranga you have to let it go. Usikonyo rako kachirita kangana kamo. Ako tolia moyo. Ako gokia. Nainde boy go no musubati omwabwete Nyasaye. Kabisa. Ibunge binge tokoso magani rokotoa. Mwana bishop ngakyatawo. Wana bishop tata. Yakobo kawo gitana bishop nyomba. Tanga korasa batumanya korara. Routine. Aliyo bete timetable yega chikokora about the timetable ya masomo. But she has been a blessing to us
more especially as Somorobili Wensakia. She has been our super producer. And kendi gionsikiria yero chumo nchumuli kiabireke kokoleka na Somorobili Wensakia nero gotoira. Sometimes na butoko nditomo echi story gali to chitoite siasa ga tu ibeten story kitwabika. You have to go ikata tevinga a story to go chakira neye. So Abigael Nyanchama na aya sora ave tote anga sora atache wenya gosibuka. Okay, tobir to gotwara mashabika. Mashabiki ito matingo kegima. Wati mashabiki kiari bada mashabiki naro ave ile consistent kotwaga chagete. Kyo ko kamambiga kwa Abigail ya streamiri gari Facebook. Go ikorole message yaye. Otairo chigo ikoebori ngaibona achete. Mashabiki kiari okwenyole mambia. Togochakira umusuri bwegesu Dennis Kirandi kurwa asense miria nakuru. Oyere nigabeire gagotubwate na gotosira samatuko arama chambe kigima. Ndobwate Ruth Nyabuto. Ndobwate babo Bismarck mukwa. Ndobwate umushabiki nara kurwa asense miria Emomo Saiba. Ndobwate babo Charles Luanka. Ndobwate Teresa Ombogo. Amashabiki ya MAANGI kigima bere otobwate asomoroberio obwensakia kurutwa bete tugochaka nabo nabo kwatura babere batatu abwinyorete abo babere otobwate na gotosira asomoroberio obwensakia bali bakolika chiujumbe metento bwate ndobato bali bakolika ujumbe tomaitenga neshwa bet no wale asomoroberio obwensakia ande ngonyorole mbaroro silent followers by the way barabu bali kwenda isiko gali kumerana na barabo bagotebenga umoroberio lyembi yogocha bati nkwanya okoinyolinga na gwakwa Frida okoinyolinga lere ngese gwate banga tosere kabisa banga mundo wao yekinyoroto sigato sere wono Frida kwate ngakora practical wono tigama ngana theory kabisa. Professor Sabasi Edward overega kubwati mbati na ari silent follower but is keen ngikeli togo chitwa kwa na gaiga somoro bwensakia director Kennedy Gisemba overega kubwati moro bwensakia gakolika ujumbe Dolphin Mora Jeria KERUBO kora sense meria Saudi Arabia babeira abenye nchomono nabanda abange tutanyare kubatora Edwin Matagaro Brown Nchari protector Bismarck mukwa negati abande abo babeira abenye ncho lakini umetase ase getasini ke Ndizi TV ntubwate director isato na wa able CEO ntubwate director Kennedy Gisemba ntubwate director Jared Gwaro director Euphemia na Professor David Kimori sama tukayane tuwatigaire kire director toko mwali tukoli yaye lero togo chaka na director Jared Gwaro no director ore silent follower bale kubwati aroboro beli bwensa lakini tokora ujumbe haya semitandao gotaka kumanyanga ngubwati aromoro beli yo gachio kora magosa sembeo nalio konyole message inbox hi gokoranga hi manyanga hii salamu ijakuja na usuri Roma badenga kidere joba jore tukocha onye tenga kikwa jore tukocha somboro luaza wachito taboka ayundo kwa tikakonsora no ya gata yaje tukongora kisiasa na freedom wako to kumanya wachite konyolire kwa nyoru nga introduce show nga kwa la ina quality I thought I was covering you mondo ta komanyanga director Jared dinga yakoruera nga joba iko kwanza akianga kuminga mangana kia but there is a silent followers but keen but then nere na tokonya sokoreta bageni sana mo especially abegeto beto kora Zoom meeting na barabo kangali bali okwana no mu president University ya Nairobi Mazao Roche ngoma ite kano kwana no mu president oyine cosmate brother ndugu ya ngosomere UON bagosome kirasi kemo lakini ngwa bwate connection ngwa bwate connection rende lakini kulindo tokonyira konyora bagani abange nero tokonnecte Eric Machuki atokonnecte nabanafunzi abange umwanza mwa tabagani abatoretri twali kubaleta Ndizi rero
maambi kwa banyora Citizen TV yeah. Igokoranga mbia tore Konyora twachakire gusika guchekere ngo kende but yo obere nere by the way bwinge nchaso morobeli wensakia. We salute you this morning, Director Jared. Ntara kweba your efforts that you put to make sure that ensakia ngosikere bosio no mondo tware go twara ewo inbox rani to ko yeigwande to ko ire deri yani no monto renge by the way so free na moko gamba kende gyonsi na bomoko mana ta ko gechigo naende the next time onyore mogo sikanere no monto rasekiga mogo sikanere go koreta magoso ta ga tega se go koreta magoso iria moka tega de go sori mogo kora adendo me gote no met no kortege neke. Is such a wonderful director. We salute you this morning, Director Jared. Animated the bond that we have been creating. Tepanga kerto kusika Ndizi TV erregabo. I know nga guchiskoga, you never know. Na batora atare chinse chiritia maju. You never know. Osina bara cha sense ya Kenya. So toko weina neria ngambia mono asoko gendra gotosira asomoro biliwensakia. Ere bujaki makorinde Frida weekend ntambe jaringe na mange abete gako enekiwa. Koneti matinga nkwaro chibuna ENSAKIA Kenya bantu mabwati meremo abako ngubuko meremo nkoro Alfred Mutua abete gakora linga tubwate emeremo chirugusato senseria ya Qatar abantu bakatuma mabo abantu bakabuka over 20,000 bagira nasomo cyulia on Nairobi ase okurigia emeremo nkwaro chero mbe abantu kabisa abantu mbabete bawesoki kigima kulinde Frida naro chinga igatia mangana babete bakwe murungane ya bate banga akorama akina haraka wako asekata chiagent Frida mati yango tenga tima dingi abako ngwase bole Kenya ye keregento gento kiabe ire bose abantu ngoli kubale abantu mbale bacha banyora opportunity karwa kolera iniere ntambe baba muntu wamwako be broke tima dinga Frida nobo kurumi bose Kenya nza so opportunistic munta go chorera inyeni ntambe otebanga bone ndokorae tengene ngwane no muntu oli mali motebinga bona askero muntu ngweteli ndo bwate commission tima Frida oboko ngai bole Kenya why can't we do things in a straightforward way tata chibesa chiabo onye gitali ali konyoranga nale e broker chingitali chinene Tari chinene no ni chichinke ane clinic kabisa gotambukia abantu gotumia abantu gotambukia abantu nane watchman yeli nane watchman chakere watchman digeita ai bana lakini Frida ndo chinga tari bara uboka babe into abaganya tura babe asike okuga niko momonyera ko ndo cha komonyere watchman ne chimbo to anyore ta chirororo toka agendo chiko ekora ngore genda nyekitare chiko ekora ngore genuine nyasa ko bera lituko ga buligima enchare goite obemberi omunu nando ira no takora iri bakora ribori igonge bosegeta bante mambia ba tinda basegeta akomekera magala zomo tinda basegeta Frida ngo nyora banyanyimbo ba ESCC dika tiga bacha na demba te mbaor kese ba kwenda sobo tu ESCC chobro bo tukida ko mape bambi obno bo tukina ko rire buno morali tarira chinsemo achia bisi chinyinge by the way ngawata itena ne document kete lazima abakole nelo chinga Frida nembwa etali engi ya kigima asinga njini konyoranga abantu bakweguno enemeremo konyoranga nabantu bali otabwenderati kwanyoranga nonyanga ngweturo bukurumi abantu banyori certificate ye university weturo bukurumi abantu babeire kwanyoranga era ini mo bangete nyagitali ali umuntu naro rwarete bobesana obaga gutumwa umuntu utarwariti obaga gwetigwa kwanyoranga oyo bere ga ochandeka nabo abantu mari atabugati besa umuntu kibesa abwate cyuka nkiri cyukurwarirwa tabwati besa cyugwaka maki asigo nembwa tukugikeri mambi yabono nakobori nk'abakenya ntobwenderete ko babantu tutabwati tubone gute chimbo chiria chobo kurumina kwene kinga nko batore abantu bagotarira ekene
ase kulende FRIDAH na manga bira kwene kigwa Minisitiri Rogongo rwa Gusii nigo mwaziri w'ekisemi Julius Migos Ogamba betakakora etaro yabene ase Orogongo rwa Gusii akabaga gutarira chiskuru au ime na isiko ye county area ya Kisii na Nyamira asa betakautarira nemono ase county area Nyamira atarira skuru ya Nyamira DEB akatarira boigo eskuru ya nya isa na boigo eskuru ya mekenene gotoka chinsemo chiria chiabora buniga beta kwene kinga niga serikali erobeti kigima ase amaliganyo yaboroke wachikorwa ekirasi ya isano na isa toika ekirasi kiriya kianda asa beta kwene kinga nigo bwaga chibogendrate ase skuru chiskuru chinyinge babeire bagutabukia ubwaga chibubirasi biria bya kianda sibirasi bya kianda bira chigotigara asiskuru chiria chiburusu tanga turarango narale mwaziri w'ekisemi Julius Migos Ogamba abuate tinga kikiranete asi county area ya Nyamira. The government is doing everything possible to ensure that these guys who are coming to grade 9 next year have a place to go to. And we have instructed that for the desks, there is a capitation of about 4,000 shillings. So the principals have been instructed to use that infrastructure portion to ensure that the classrooms are properly furnished. So we are all set. We flagged off the books last week for grade 9 so that each student, because we have now the ratio of 1:1. So what we are doing is all the schools will receive the books, and we've instructed the principals to ensure that they are in school even when we finish with Kisii next week. They remain in school to receive the books and do the returns. Where, for example, they receive more books or less books, they work with the county directors of education to ensure that that variance is sorted out, and we have rationalized it. So as a government, we are doing everything possible to ensure that our children have got a class to go to in January. The teachers are here. They have been retooled. We've retooled quite a good number of them. Like now, this school, I understand you have 6 JS teachers, and they'll be able to take the students through. And with digitalization and virtual learning, we're going to ensure that where we have a gap, we are able to bring those programs through virtual programs so that the students do not miss out. Hoino mwaziri w'ekisemi mwanchumurielio yobetaka gutarira Orogongo rwa Gusii chinga kyagendete kumurikira obukoreri bw'ekisemi ase chiskuru anene kera murikeire obwaga chibwibirasi linde kwene kyanga chisemi ngwikirana kire wikirano erebu yakigima sabata kwene kinga boigo ninge bitabira byukwene nwa ukia skuru chiria choboroso secondary junior secondary ase amachuko abona kwene kinga syllabus ngo chire wikirani wasabata tabanga ningo boigo aborkia abanene skuru choboroso bwate kibarua ase chinza chinde chonzi bara bakurangiriwa na skuru chira somutimoko bayegwa ebita ubiria bya junior secondary so igwamariga ni igandrete asenchira yobo ikerano kero kuligerera by the way grade 9 chiko chikobera se chiskuru chiri chioboroso meta mabuli abere gakobera nga na secondary bakogenda gusino bagotikara chiskuru chioboroso kulinde yabetege kwene kigwanga no bagotikara ase chiskuru chioboroso igo wikira umwaka ogocha nyorali nga ebitabu byabere bigwikira na chiskuru chiria ere buja kigima ase boigo nigo ngo kumanyinga FRIDAH nigo abete gagote bange serikali nerobeti boikiranu aso kwene kinga abono umurobero ngo cyole goikirani gwa ase abeto tutera chinkuma cyabere chigoranda ase mitandao nga serikali traba yekoerobe kulende mambi abono ndigeti boli murilia Ndizi TV nabo tumanya kurwa asense meri okurwa imena iskoro gongorwa Gusii arochinga ebirasi bya grade 9 byabere bigo tabokigwa
tumanya ngonga ayurochinga mariga niyo ACBC abera wikirana aborokia bichi skuru chiricho boroso tumanyinge skuru ya ekerasi kabirige kwa gachugia grade 9 tumanya ngo asemambi yabano terasomtana ito Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na terasomtana ito www.ndizitv.net namba ito SMS 07928340 na utunyulia namberi FRIDAH 0792192834 ere buya kigima askolende FRIDAH nigabete gakurwa ekuro enchindi gochia sonde wensi oliorabe gagotoka namamocho yogokonya bose kuibera ase amatemwa alianrete akipse naboigo amatemwa alia akesiesi sabatate bangania serikali yaberege koro simiruberio yabene anamono aso chikorosia chikoti chirikirabe chikurwa okuna cha ase obwango ase abateka kurwa ekuro entindinga abakoli mirimo be serikali wonde wonse baraba otuka namamocho nigo barabe bakonyora egesusuro kere egetindi together all of us just to ensure that we are doing the right thing for our children. And I'm intentionally asking you to look at these guys. We should not play around with the youth and the education of these young people here. We need to be serious about taking care of them and ensuring that their future is secured. Yeah? That's our duty. And for all of us working in the public sector, I urge you to read Article 129 of the Constitution. That article requires us to do everything for the benefit of the public. If you're in the public sector and you don't think that you should be doing the job that you're doing for the benefit of the public, you're encouraged to leave. Let us work for the public. Let's work for these people. Ask yourself every morning when you wake up, the decisions you're making, are they for the benefit of the public and the interest of the public? When you answer that question, it becomes very easy to make decisions in your life, all right? So let's do it, and let's do it right. It's possible. It is very, very possible. Let's not dismember, so to speak, our education sector. If you mess the education sector in any country, you mess that country completely, isn't it? So let's ensure that at least this sector is protected and all of us are protected. And I'm happy that the whole government, including the Ministry of Interior, the GAO, the ICT team, we are all working towards ensuring that, for instance, the exams that we're going to do this year are credible. And I've stated, and I'll state it again here today. If you involve yourself in any malpractice in the exams, we are going to take very serious criminal action against you. Including, we've requested that we be given special courts so that when you are found to have involved yourself in any malpractice, your cases will be sorted out within 3 months and you will go to jail. And after that, you will never work in this country in any sector. We will be creating a register to ensure that we put you in there akin to what is in the West and akin to what is in the compliance. Ekinege kule getindi kegenda takoruegwa gochia ase cheskoro gose bali babuate ebirengelio byogochikoibera amatemo mete job onyo kwabere gukwaliga gwa se miaka ene sabali bagochikaransa sekirasi gosasa matemo ali ya KCSE na bali ba kepse kwabera se miaka yonse tindo chinga nkyora imukeliga tambukero yokoibera tumeka chisemi chiri kwabere kwayo gwa chinga kelio manyete icholia gelio tamanyete tigana na kerokyo asikurende FRIDAH ningana tukukikelia anene mono chimbwa chikoibera amatemwa nemona kerokoranga chimbwe chi naboigo ebikorwe bini bikoragwa na aborokia aborokia banene mbarokonya nabacha kirusangire chibesa kurwa sa aborokigwa babo abali mumbare bakonya utebanga eta chibesa abai mpaka abaibuli FRIDAH baguchanga chibesa nga abana babe bakwibera amatemo ingana yoguichania kigima mate umworo kekeroko ba gokomo
gakuibira mate mwanyore a plane maite onyata maiti onyata somerete gente ngirige chikomokonya twabete koranga abana konyora a plane bagenda as university batagokora chikosire chinke usabange banga kogenda kwegure mbaronje FRIDAH ngure binyoro onyoreta magisi amaya akanga kugenda akanga bi FRIDAH ekegera mete bintongo chibire komokongera mutwa kama etikende FRIDAH mbaroro bachire by the way bakore course semester ntangani yabakongera batema guchenje na bado byakonga igo ekunuko ngino omwana nabo igo no gosaliryo bogimo omwana nabakonyoranga obere gagweta kurende onyatago chikonyara nigerabe gekoba akongu ase ale manyanga FRIDAH amatemo ali yesukuru tali omwali bogima omwana nabakonyore grade kiaye naende matekero montanyo lire amax onye kwanyore D plane osonyore D plus osonyore C plus C minus oma eteke ne kiane umuntu awikaransa sote banga nche tinche ntwale gesyo konyora A plane ose B plus nabonko bagingo tumeka chisemi kiane mbwate nimbwate kegwa nche oma ete abana ambara konyoranga karedi gasarikire bakaigoire connect kaba FRIDAH yero mwana nabwata mangana electrical engineering in his mind yero chi polytechnic injiro chi school chi bubundi nchiro but no majenga FRIDAH electricians they make a lot of money chinga kichabono FRIDAH yeah sure no ene chi bundi no muntu akora plumbing ne hot cake mate squeeze bano n'abantu babiri bago advance squeeze chichonto bwate chiri cha nyomba chiekerero ngonyorore engakineroro chisingi cha block iri chicho cha block iri abantu bona butoganitie naende nkonyora bali chibesa chinyingi none chigasi cha Katari chinyingi kwegure boli bakorigia abaralia kwegure bakori bado nyene mbere monere ntanya kwegie kori uchize chezi kode yo baralia kwegure manje moligeli antebi kwegure bakori boli abanyakitari boli ni chinas chinas Kinasi mono none abali bakorigia tali bali be secondary konyoranga nabali mu bwate none chisemi cyekerengo okatini gotebanga ngo egento ntete kwesege tunkiringa chikasi abantu bagochaya FRIDAH chibwate driving to mwana ende driving aigere kurundi kali chintera bachikoli Katari FRIDAH chinyinge sana ya bungia de data de babi abona jengo te bya bandonga to bagogwechaya nonya kwanyore grade kali kwanyorire chakeranse mate driver the more you drive the more you gain experience pero monta ko gain experience atanga myaka irenga kwa rundi gali myaka 3 myaka 5 kwaba konyoranga no mbali bakurundi chipigipigi igichi license naranyole kwa rundi pigipigi asike tambera kintu bwati license kwa rundi gali kwa we squad ya tako narago tware squad yoka tema nayo nyole license yeli kerto kuri amabaga tukumanyanse kina irezo ko bayira naende next naendo nyara to ko umo karugorari keisisi tomo ke kini nendo tatu mbere mu boyigo yabarari ni bagalisa ko tangazo Friday ngate nga job go ikobo to mutaga ni wekera na Friday you are waking up jobless job is jobless joma tenche abagore bane bangete mirimo karo bangete iri tali kuru job unanya kuburu mirimo chaka dazi de na yo monto ngate nambwate I hear people say nikona job Igonje nonya na banyaruka FRIDAH bali bangangete asinale ba wikera na bate beke ne nambwate job wakona job Abigael uko na nani? Job ako na job. Mbio macho murigere atabara harigani bene. Nochena bange basira somoroberi. Walter Rioba tuned in from Embakasi, Nairobi. Jared Abuga Agika, good morning, watching live from Gusii, Kiambu. Noine era lishabito shwaka kwa sense mochiri cha Kiambu. Madoko genda Kiambu ntonyu machi maya. Bill Clinton Okinyi Korua Athi River David anasalimia my dad Francis Okinyi, my mama Jacqueline, my grandfather Samson Nyabira na Teresa Korua Aria Ibacho mutu alitukuligia imeandizi TV News. Eriko Soro Koruke Umburi Taro niko ndani.
Teresa Mbogo watching live from Riyadh. Omosoriwe Sukirandi Dennis aka Omosoriwe Sukorwa Nakuru City. Salams Club Nekondani Deniso Onyancha. Good morning Korwa Nyantaro Greenland pamoja. God is always faithful. Have a blessed day. Watching Teresa Mbogo watching live from Riyadh. Nelson Juma Korwa Kisii County Moticho Ward. Director Companion Artist Interex. Trusted expert in painting company. Nelson Juma imeomoroverio ENSAKIA Charles Luanga, Mwalimu Charles Luanga from Nyamira County, Kenyerere Basement. Well, represented Monday loading na kanyaga kubwa hadi tamati. Well done. Na wale Sylvia Murala, Vikombuka, Jacqueline Kombuka, Rafael Misuko, na wego Lydia Mose Korwa Enkinda watching. Ochake osoirobo gimawoko rara chisa. Lydia Mose. Lydia. Pia alikuwa mzuri sana sense Maria sign language. Yeah. Ogwata masikani sana. Kabisa. Na alikuwa njerago so studio onkwani Mr. Job. Egati abantu bali kondoka Mr. Job. Mr. Underline the word Mr. FRIDAH. ENSAKIA. Ocharo William, good morning. Sense kise. Esko yao ningwete. Otandoka Mr. Nintakoroka. By the way, otaka kumanyako monto boy gwalaine. Tika no monto li okoroka malio tamale. Monto okoroka kiongozi. Yeah, oinero monto. Mwendo cha sense moya YouTube director Kennedy Gisemba utanga. Good morning Abigael, Job and FRIDAH. It is sad that this is coming to an end. You are a joy watching you each morning. You shall be missed. All right, we shall be missed. We shall miss you too. Asikonde FRIDAH bunabotambe litwe Jumatatu ningo tokoro kumulikira amangana arengete siasa kira tukuraga ensa emo nenu suntobe togosanga nomogeni oito ase imambi jabono oyore nyaora ongaga benada umuriki omunene wekombe kyabasaki kurwa Kisii Youth Council antobe tokumulikira amanga namono arengete siasa cyabo machoge politics and development anamono gotora tokumulikiranga mpaka ogete babwate kegwa okembo municipality kwego ningana turato kumulikira asemambi yabona konde bunabutambi ntundi akabere toso asama gazeti asengumulikira gazeti ya The Standard nanja sense muyane ni gongo mulikira gazeti ya Daily Nation kwendo mwanchumuri eliati atrasaso mutumuko mukeigo toskatonye gerangu irantara sege keke KERUBO elinde tobeto gusanga amange. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii. Ayumuremyi giata kurworo gonkorwo Gusii nikisemo chiyetanaine wono na nkakinde yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nikinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusyarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange na obare imiyumu chobosongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Orosagironde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde Nigorore nsemo ya Jogo Angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo Okoba Kirisimi Iliko Manyamange Enokem Agrovet Limited Growing healthier future one harvest at a time. Ano mwana w'icanga cha mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigota gitego kinyorageka kyange bono mama Tefi mitumba bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no mama Tefi mitumba egotogotoka se Imperial building igero opposite St Jude na ende RB and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbali bya mitumba buna bono cyanga cyabana
ntobwate chi household, ntobwate chi wood, ntobwate chi jacket, ntobwate towels. We have all types of products chi mitumba. Baka ntobwate bikoro tobone kanto introduce ti bikoro to na some slippers, crocs. Igo toko barangeli munyara ko mogo cha sima Matefi mitumba, munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1. Karo wachire mwa Matefi mitumba ntobwate obosemia. Ntobanetia baligereri bali siko bali batato chake biashara bachicha sima Matefi mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kiba wanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sima Matefi mitumba kwanyorere karoboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Matefi mitumba bells abiro kama Matefi mitumba bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Wochakia woseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu ama Matefi mitumba bells. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore imirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili
Kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kuenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma, first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507. Na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5D. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inya isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetara chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene duke na neo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Barabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ubuna butambe kuruwo muchubo songo edukane ye muyuka ekoni bintu byugutumika nyumba byukoni asiduka okwagachira ebyubulimi nibindi binge imena isiko yorogonkorwo Gusii Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibindi binge koni abari chituma chukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebindi binge nigo bagukubugorya omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao kuruwando zyasure ensiweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomo Kenya Owuru Superstores yonyore ekibungo kirituko bunage koletwa sole numurubiryo ENSAKIA. Mancho Mario ogasoma goito nigo gukura sigitabu gya Zaburi 2 ogasoma kwaye 3. Tiga ainyore okuro kwa ogwensi anche na kogokera ebingwanso byao byonsi ebyogosambwa. Ekyo nekibungo kirituko bunakiaretirwa sole numurubiryo ENSAKIA. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
Mwancho murigeria tiangu aliganie asentunda ya kabere chinga kitoko mulikira amagazeti emambi ya bono iga asensemo yane nkumulikira egazeti ya Daily Nation. Mwancho murigeria tiangu chake ne page ntangani ye gazeti iyo kero mulikiwe gazeti iyo amulikirete ngakibono asensemeli ya serikali kera mulikirete kitariki 5 cy'umutinyo mutangani umwaka gw'ikiri 2023 asomra ibinse abete kaweso kena bogo gukwanira amangana state capture anene chinga kyabete gakwanike ngani go chi contract chinyinge kurwa ase serikali chikoenda gucha ase abo bisa be serikali ase abete gakwanike ngago ikabe kemero bilio na kwanike nga abakenya na barabungu enyorera bariri bagali yokonyara chi contract chikurwa ase serikali ase kolende nigo yaberege korokana nga ase serikali ya Kenya kwanza gati chi contract chichirange isano na isato nigo chabere chikogenda gocha asababwatani korwa ase serikali ekikyaberege koleta okungusana na gose conflict of interest yo yabereke kosoa asensemeli iyo maraibense asensemo yabasani baye naboigo yamate yaye ekera muri keritenga nigo ase omuraibense wetera asomo baganyo ye o Weston nigo abete gakonyora chitenda 35 ichiabwate chi million 55 nukta kyanda echo chabete chikonyora chi contract ase obokoleri bwe serikali na boigo chikaba published ase a portal ya procurement boigo asensemeli ya yegashagwa abuno kungsana na gwaso enete anene chinga ki abamurabaye Keith and Kevin ababwate company ya mobate mete konyora etenda yogo supply chinet chirichia chi mosquito net wetera asensemeri agose ensemeri ya Global Fund ya bete bago cancel etende yo ya bwate chi bilioni 3.52 Mulkibe gazeti hiyo na mulikirita page hiyo ntangani na kie asensemeri ya Silas Kibet Simato yole shareholder asensemeri ya Amaco Insurance ase family yo moraibense babwate chisha asensemeyo na kia sama tukabwango igabete kagochorwa ase okora digital health agency yere among the institutions chabete chikoba chigotwara obokoleri kurwa sensemeri chabete chikobwatera nensemeri ya Safaricom Convergence Network Solution abaigo Apero Limited ase okumulikira amangana alengete obo chenu anene kerobaganitie edile yo babe bakoegwa yabwate chi billion 4.53 baigo mpamulikirite Mary Wambui Mungai oyole asensemeri ya Puma Holdings, Chama Holdings Enterprises Limited na baigo Evertech General Trading Company na ki asensemeri ya betega konyara chitenda kuru asensemeri ya Kenya National Trading Corporation ase ogo supply omochere chingende na baigo mafuta yichingeni ya bwate chi bilioni 5.53 hoiga asensemende mbamulekete David Ndi and Mwende Gatabaki ase umurugyo ye Mwende Gatabaki ale economic advisor gucha ase omuraibense ase David Ndi ale director ase company yemo eyue bwaternite na Payroll Limited eyure asensemeri ese contract ya betege koena noa yechi billion ememo na 4.56 asamangana lingete obochenu Moses Kuria oyore investor sensemeri ya African FZE ase company yo ya betege konyolera a contract kura sensemeri ya KNTC ye bilioni ya 1.2 asogo supply amafuta yichingeni na boigo akabaga ko enyorera esha yo kugora ensemeri battery dealer asensemeri ya Everready boigo asensemeri yene murikirete na kiare beneficiary asensemeri ya owner of Smith and Gold Production Smith and Gold Productions yure kampuni ya Kuria
asiabetege koegwa contract yo kwaga Chakaratu Stadium asensemeri ya Gatundu South chingaki obwaga chikorinde bugendete gokorekana aboiga asensemende mbamulikirete Nelson Koech and Chip Croicons sema mulikirete ngaki asensemei babete bakoegwa contract yo koripia chipara sensemeri ya Mombasa na Uhuru Highway echiabete chigosaligwa nene asensemeri ya Expressway akiraba betaba konyare bilione ya monukta eyamo ase amoraiwense gose oborai kurwa sensemeri ya bisio moraiwense yabetege go cancel a contract ikonyare yaberege koego gochia sensemeri ya China Road and Bridge Corporation ase umurugi akarukuligeria nga semeyo yo murugi ya Belgut oyore umubunge asensemeri ole mubunge o asensemeri umurugi bo mubunge o Nelson Koech akarukuligeria Mithika Linturi Marian Kitani and Collins Getich ngati yabali na barabo babete bakoegwa contract yo supply obuyo which billion ibere nukta inye omanchumuliria abungati yabali babere bakokonyeka kurwa ase chi contract kurwa se serikali aboiga se page yone mulikirete nkiye kwera chi county chirachikoba chikonyorwa konyorera chibesa kubwatikana no murubiri moya bogwatana na chibesa gucha ase chi county aboigo ase gazeti yone mulikirete ngakibono obotukio buye bwabere bogokorekana na boigo amangana ndego gotoka amaya kubwatikana no boiti bwabete bogokorekana asensemeri ya Isli boigo asensemeri yone mulikirete Raila Odinga na kibono agendete kubika emerobilio na boigo gosoa asubwato bwaye Ruto mwanchumuliria inaro airo bolito ase gazeti ya Daily Nation page nentangani mwanchumuliria Ndizi TV amemo asemo ne watoso ase gazeti ya The Standard na mangairo bolito asocingani go mokonyi moraiwense Rigathi Shagwa abeta kurta chinsase chobungaini ase omoraiwense Dr. William Ruto chinga kiabethikana ase amasabasa beta kuruo kuboria aba Kenya basabere omoraiwense ase wikiye arabe konda nekeminano ekeminano kelia gioko amerelia ogo chorwa kwa ye Kindiki bosoko chikobekwa abisi kwa ye Kiture Kindiki gochia koba omokonyi bomoraiwense maegayere kwa isiko ase eke gambiro mwanchumuliria Ndizi TV boiga matemwa kipse abere gochaka wono nigo turochinga niga amariganio andrete aschinsemo au asoko ni bene ase amatemwa ayura gochaka tikulia lero kulende bono abayibuli nigo babwate na maisubusu chinjira barabe bakora abana babo asumutimuko ole omotambe page ya kabere egazeti ya The Standard ni mulikiretiane mono igoro yobonia wenyo ni ekorokwe parrot maricha yeri chiko illegal trade of the parrot in Kenya asoba galiri ndikwe manya mangi orenyo niye enyoni egochega abantu enyoni eye egotera buna abantu enyoni era kugukwana nero ebege ochako kwegi korokunga parrot monjumurero iri kwe manyigoro enyoni eyo goichani kigima egore gazeti of The Standard so mepeji akone peji ya gatatu gazeti ya The Standard peji akane igukwanira anemono igoro yomokonyi bomorai bwense Rigathi Shagwa oyubono ondete kurta chinsa chia egochia ase serikali na boigo chia ase ensemo area yababunge nikigambiro chinga kiabeta wikirana ase ebunge ikigambiro kwamerelia ogo chorwa kwa yani gumura mukonyi murewense abeta wikirana ase ensemo area ya Kiambu kare amo nomo senator we county area Kiambu Karungo Dhangwa nigatia babunge bende buna babo Benjamin Dolo ababete bako
moa okoboko se bande kurugusa banga abe gago sabe rua elinde aikirani obokorirwa ye page ya 5 ne magazeti The Standard kwanera anemono nga ni gogashagwa andrate kwerwanira kemosa cha komo mundu kumundu so kwene kene kinga taligochia gwakwa isiko se okoba omokonyi bomurai wense page ya 5 na kabere tukumulikira mangana lengete oburai bwaye anemono igoro igihugu kigwa kwa isiko kwaye asandate kwegerera ase ekegambiro epeji gatana gasende dokwanera nemono university area Moi ejo endate gutwara tinga kicingomu asikolende gwikira bono bali serikali bere kuruwa ekirenga gekorwa area 2.9 billion bosio bochikugora ku university ejo chitariki inye umuchenyi ogo chabuse Monday ego chumwancho wore Ndizi TV ayuna mange ego gazeti ya The Standard obe kwemanya aliamulekeire aroro wancho muliati angwalian go ikase gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere emulikirete okungusana na kebirengera liko kwabere goko enekigwa ase serikali ya Kenya Kwanza anana chinga ki chokoena na chitenda gocha ase chinsemo kerumuliki gazeti ya mulikirenga nigo yaberiga korokana ngabali bale angeno morai wense ngati ya bali babere bagokonyeka wetera chitende cyo sepeji ya 3 manchu muri yaboigo egenda takumulikira amangana yo anene mbara bibali babete bakonyora chitende cyo na ende ningi keirete nsemeli ya yeri gategashagwa wa kwa isiko anene kero kungusana nago koena no gwechitenda kwa bete go koene kigwa kerwa mulikete ngachinga kichircho wa kwa isiko babete bakumulikira amangana anene asensemeli ya kemsa nakibabete abako beterewa go cancel chitenda echo anene asensemeri yechi mosquito nets boigo ase page ya kana manchu mulgeria ne mulkerete meroberikeri asensemeri ya Raila Odinga abegete na boigo koenekia ase ogoso ase serikali elia ye William Ruto ekereberiga koenekia nganonya ase okorubikana kwa bere go koenekigwa hanene chinga kichiriba mulikerete ase okwamerelia finance bill yo mwaka w'ichiribo bere 2024 nego yarokanete asensemeria ya Raila Odinga kagosoa mena kubwato koboko Dr. William Ruto elinde koenekia nga serikali yaye ngoskere bosiona nyina bonige mulikerete nga ase chinga kichamaega anenekero omuchakano bumwaka w'ichiribo bere 2023 ni Raila Odinga abeteka gotuguterare koenekia nga William Ruto nere omorai wense magayo bocholi bumwaka bukiri bubere 2022 kulinde nigo serikali esensemeliyo kwamerelia serikali yaberiga korokana kwenyorera amabaga gosigetalia ase serikali ase page ya 5 mancho muligerelia emulkerete nga kibana sensemeliyo mo senator we county ya Kericho Aaron Cheriot anakibona Amerika gwesoke bene nabayo kwenekia ngamba bwene tababike bill enya ose parliament ne bwene te bill enya irachikumulikira igoro yebyama ase yarokanire nga abarai bagi siasa nigo bagochereka kurase kyame kemogo cha ase ekyame kende manchumulilia ayona mange nabwo kwegorere gazeti ya Daily Nation osomya sobwenya unatekote mwanchumurelia Ndizi TV nigo kera chikoraga ensa emo nenusubuse asegeteri gitambe yotara tukusanga no mugeni cyo ase imambi cyo mugeni cyo niga korokwa Bernard onganga nya ora okorwa ase kembekeria ya Kisii County Youth Council yoromuriki omonene turato kumulikira siasa cyabo machoge na magendro boigo ingana rengete municipality enya area ya Ugembo ningatara tukumulikira ase mambi yabono ase gumoncho muri Ndizi TV tubasa usika tubasa konyegera kono turi ase getari ege tambe